Good morning, good afternoon, good evening, depending on wherever you're watching me from. This is Danny Fizz TV. My name is Danny E, and I'm popularly known as All Smiles. Like this program, okay? Danny Fizz TV, Danny Fizz program, Danny Fizz show. Like it, share the program, then make your comments, okay? Just go to the comment section. Whatever you hear me say, bring your contribution there. We'll sit there as family and we'll discuss as one people, okay? Subscribe to Danny Fizz TV. Subscribe, hit the notification bell so that I come up with video, you'll be the first to be notified. Right? Please, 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 I'm begging you all, no be power, no be, God bless, be power. My power no dey, no muscle, say muscle no dey, no. But just try, subscribe. Okay, when you subscribe, e dey help me, dey bring more, more of this my talk, you know. Some people don't like the talk, but anyhow I be, I'll keep on saying what I understand. That is, that we as humans, we are lacking. That's me, oh. I'll say that my own idea. Everybody get the right to their own views and ideas. So this is my own. So today, well, you know, our program, our normal title is The Bible and Man, or Man and the Bible. But this time, well, I want to talk to content creators again. Okay, we the YouTubers, we need to talk to ourselves. What YouTubers do for content. That is today's topic. What YouTubers do for content. All right. Now, we YouTubers or content creators, like I said in one of my videos, you can create anything as a content. Anything, no be to even just leave people talk. Even you want people talk, be matured. Bring a come out stylishly. Not just bring people matter for ground. This people matter, say they don't come. Because when you make mistake, just imagine Kizz Daniel. It's my namesake, but let me talk about him. Sorry, sir, I call your name, bros, but I just get to call your name for this junction. So Kizz Daniel went to a show in Tanzania and he had a problem or an issue, not a problem, sha, an issue with the promoter, and shit do happens, you know. So we never really know the true story. Content creators just jump come out. Kizz Daniel dey craze. Kizz Daniel na idiot. Kizz Daniel na this. So una no, you dey curse people. You no dey curse well for your body. You wey dey curse people so. Okay, I think say you be better person. I dey be the this na Burna Boy. Na I go craze for. I know say you go craze just fine for nothing. What is you guys' problem? It just look like as if you guys are jealous when somebody is making progress. That's African blood for you. I don't know why you guys are like this. Take your time and go deep down into the issue before you jump like cockroach, come out and talk. Just because you want views. Okay, Kizz Daniel go for one program, I no go the show because of one thing, do one thing. You no go find out wetin happen. Because me, na Italy I dey stay before. I know promoters, their head no correct, a lot of them. They go just put the person poster there, blah, blah, so no, the artist no come. No be say they pay the artist and the artist no come. They no pay the artist sef. They just put the poster there too. I say the artist no come. Collect money for people and last, last artist no come. You understand? After they come out, begin to make noise, talk all manner of trash. Have you gone deep to check? Have you asked from the other side? Have you questioned Kizz Daniel to know what actually transpired before you jump come and say because promoter come complain? We no say no good make if somebody complain, no talk about the matter, but you sef go investigate from the other side. Yeah, from the other side. I be pass. Before you begin jump, hey, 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 we get problem. We get problem. Kizz Daniel is one young musician in Nigeria that's making waves the way I never expected him. The boy just growing from glory to glory. That's one thing I like about him. It's like Timaya, I keep coming up with fire every time. And I like musicians wey get prospects. Now you see that, you know, say this one, they no go die from the music industry. Because something dey the brain, dey the head, dey bring come out all the time. Even though they write the songs, they buy am, but person see good song, you know how to present am, he sing am, he sell. That's good thing. It makes sense. No be like someone they not even know, they not even be music, they won't be musician. I must sing. You understand? So that's why I just like him, because he's very, very productive. Not be because na my namesake. Not be because he handsome. Me sef I handsome too, because I dey old. I be still fine guy. Even the guy, some point they call Kizz Daniel, they still fine. Nobody not fine, actually. But they hear matter from both sides. I'm talking to us now, content creators, YouTubers. Now you hear matter, bro, go, bro, first person to put up for the social media space. I'm gonna do competition. First person to drop the information there, because I won't get views. Blah blah blah. When the story come out now, when Kizz Daniel bring out his own version, how una feel like? And when the promoter come out, they talk his own. Now, how una feel like? Those of una don first jump come outside about the Kizz Daniel talk. How una feel like? And Kizz Daniel na small boy, but too mature. See him maturity when he show. See him maturity when he display. Even if na bad guy, say they do bad thing for back. But where that boy display, e show say e get, that small boy get sense pass most of us wey be YouTubers. See the way he very mature. I just look the boy, I say, ah, this boy, he small boy, but mature, get sense. I just did a small story. Hey, Kizz Daniel, I'll do it again. Oh, rah, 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 rah. Kizz Daniel, rah, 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 rah. E no be Kizz Daniel, go be Burna Boy. No be Burna Boy, go be 2Baba. No be 2Baba, go be, ah, wetin dey do una? Here una dey where the people dey write music, dey make progress. Here una dey. Make una do una hustling. Na YouTube sef me sef dey do. I know say I never grow go far, but I no fit just dey bring people story, just dey come and dey come talk, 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 talk. I never know, check deep down how this matter play pass. I hardly play video, but I dey play, but I hardly play video. And I no dey call names. You tell me you dey do good. You saw the point you do bad for this thing I told you. So I mentioned their name. But who do well now? When I say do well, I mention which is Kizz Daniel. So Kizz Daniel don popular, very popular. So my platform go see, I go see join, promote am. Now that kind of thing I like. My platform now go see join. Ah, this guy talk about Kizz Daniel, yes. But una wey condemn, I cannot call una name. Because una no get sense. And I no go fit take because una no dey do well, come mention una name for here, una come una popular, una popular, una popular. Say na through my platform, una lie. I no go mention una name. No, una no fit say I dey fear una, so we no go get problem. Una no go fit do me anything, but I no go mention una name because I no need am. If you do well, I'll mention your name. Look by my platform, I always kind of hear platform with that, but any other platform, if they enter social media space, people dey watch am. So any I be, if I call your name, you do good, you don popular. So one kind, one kind. Still on still, you don popular. Obviously, you come dey carry people. Una, I no need to do now. Oyibo go just create something. We just carry am for head. Like banga rice. We no go check deep down. Wetin dem mean with this social media thing wey dem dey do so? This YouTube. I dey do, I still dey the social media, but so I dey talk to myself. The Facebook, Instagram. We no know. We no dey fit dey create any of these things. So our own na to fill the space. We will sit down and wetin we dey do na quarrel. You know say Oyibo dey do content. I don fit turn am for one of my videos. Say Oyibo, just check Oyibo content. See some kind thing they do funny, funny thing. Some kind thing no kind rubbish. You just do there, you see millions of views that they get. Our own na quarrel, na quarrel, quarrel content. Now they bring come. Only one, get one content creator wey I like well well too. I like that guy. I go still mention his name here because na correct guy. I will mention his name because the guy na correct guy. They create better. You know they call me say because they find content. You call the quarrel. Shaggy, na you I dey talk to. Na your name I dey mention, you na Shaggy. Correct content creator. Go bring some kind show. Sabinus, same thing. Go bring some kind content. Come, you go see am, you go know say, ah, this na person. Another person again na basket mouth. Boucher. No, na people say they get sense. When they bring content, you go know say some they be real content creators. They go bring something when you dey watch am, your brain go dey align. No be whether e funny or not funny o, but you go see the sense inside wetin they do. You can see them one day, they go come and quarrel, quarrel creator that they be called the quarrel. That's the only work we know how to do. Condemn people. Me, I dey condemn people. I dey condemn people wey bad, but I no go mention their name. But the bad thing you do, I will talk am. Because we're not supposed to do all those things. We need to help ourselves with all those things we dey do. We need to change from am. That's why I talk. But also, I go carry person name come for here. You know how many people story wey I know as who they put their name, say they talk about them. But I don't do all that. Don't have all those time. Do you understand? So we should try our best to see how we can work on ourselves to stop all this rubbish what we do. Hear story from both sides. When you hear from here, when you hear this one, take your time, go investigate. Don't let person just come push you. I beg you, see what Kizz Daniel do. Put am for your this thing. Make it go viral. Make when you never go check, I bet you push you, you say you jump come because now you don't see content you want drop to get views. You go get the views, but at the end of the day, does it make sense? When you find out say wetin dey you can't talk, not be true. You can't look like fool. That's why you need to investigate. Don't let anybody push you. Say go do the check am. Look at whether I correct. When you begin to carry content, they come as I say na content you create. All right. I'll draw the curtain close here. This is my talk. I said it be. I talk am brief. I go draw the curtain close. So I'll leave una today to come another day. But don't forget this show, Danny Feeds TV. And my name is Danny E, and I'm popularly known as All Smiles. All right. One day I'll tell you how they call me All Smiles when the time I reach. Okay. And like this program, share it. Go to the comment section, talk o, I not stop you. I not be lying. I let tell I not be lying. And we'll reason there together. Like family will be. You understand? Then share the program, share it, subscribe. No, that was very, very important. Those of you that don't subscribe, see, I go off for some time. I can see some people say subscribe. Who I never put video. I say, ah, these people that try you. Even at five, on at three people, they try. God bless them now. Mona continue to subscribe. Hit the notification bell. As you subscribe, finish, just press the bell there, you know, so that when I come with video, you'll be the first to be notified. Right? So until I come your way next time, I remain Danny E. This is Danny Feeds Show. Thank you. God bless you. And bye. I love you all. Okay?